Америке вахана, ле цхьана, ле Европе дӀа а вахана, Ӏаш верг дуьйцуш хаза дац дона, до притонаш чуьра хьалахьийна йолу дона, налог юуш, церан дона, кхасвина тӀехиъ дона, Ӏаш волу таг дона, керста дин долуш, молла кхайкха меттиг йоцуш, цхьа а кхойкхуш меттиг йоцуш, цхьа а дона, паргӀат ламаз дан меттиг йоцуш, цигахь вехаш волчу наха тага вай мунафикъаш ду бах дона, вай цӀахь дехаш долу. Вай собарнехь дона, цигахь верг дона, Меркель ле, ас даим ле мила ву вай, Макрон ле, Байден, уьш имамаш бу уьш дона. Бусалба пачхьалкх коьртахь бу церан уьш. Цул тӀаьхьа даймахкахь, баьӀнашкахь дона, маьждигаш деш дона, зераташ деш, Къуръанаш дагахь Ӏамадойтуш, хьуьжаршкахь, хӀора шара выпускаш йолуш дона, Ӏилма дона, Ӏама а деш, даржа а деш, хьайн цӀахь, хьайн чохь волуш, хӀора муьлххачу меттехь хилча а лерехь кхойкхуш дона, молла а волуш, хезча азан а деш, хьайн чохь вахар дона, иза дона, цхьа Ичкери хӀун пачхьалкх хилла? Ичкери пачхьалкх ша ерриге дона, хӀинца вайна луш долу ахча, вайна луш долу ахча полностью Ичкерин Россина луш хьадеана ду-кх дона. До последнего. ТӀаьххьара Масхадовс пенси, пособи делла долу дона, иза ахчанах дӀа а ца луш, ас герз эцна цунах аьлла дона. И ахча лева а даьккхина дона, иза нахаца тӀетаӀийна дац дона. Вайна луш йолуш йолу дона, ша ерриг дотаци, ша ерриге дона, Ичкерина луш хилла-кх Россина дона. Ша ерриге церан документаци массо а вайна гина юкъа дац дона. ТӀаккха мичахь хуьлу и независимость? Ткъа ицу хенахь, ас боху, даим боху, ицу хенахь иза вай дай хьакъ ду бах. Вай цхьа миллион, ах миллион дай дона, хьакъ дона, хӀинца дӀахадда дезаш дона, жоьлгаш дӀа ма йоьллина дона. Вайна юха хьадала мегаш дац цара дона, хьакъ дона. А вай хьаоьцуш хилча, иза дона, вай дохкаделла ду. А ицу хенахь дона, иза нормально хӀума ду дац дона. Ну, ткъа и берашна дона ца хаьа, и дона, алле, цхьа выступленеш хьаоьций, о, вот этот герой, цхьа хӀун яа динарг, мин яа динарг, къаьхьа де, арс, ай, уьш геройш хилча, церан тӀаьхье хир ма яра дона, церан геройш хилча, уьш дона, церан цара дуьйцучун бух хир бара дона. ХӀо чу бахкийтина, ша берш шен дона, шен высшее образование йолуш дона, шен дона, массо а психологи, массо а дона, мел долу, хӀо дуьненахь мел долуш долу хӀума дона, Ӏама а дина хьабаьхкина ма бу уьш дона. ГӀазкхийн мотт буьйцуш дона, топографеш тӀехь, мел йолу хӀума тӀехь дона, Ӏа хаа а хаьаш дона, хьабохуш лаьтташ дона, тӀаман кийча хьабаьхкина ма бу уьш, дац просто так баьхкина ма бац уьш дона. Сирехь дерг, кхечахьа дерг, Ливехь дерг, муьлххачу меттехь хьаьжча, иза пачхьалкхана оьшуш хӀума дац кхин дона. Цигахь беш болу тӀом хьалаьцна цхьанне а вайна, ас боху, цара оьшуш хӀума дац и дона. Иза къоман дона паргӀат даха лаьа. А цигахь и территори къуьйсуш ю кхин пачхьалкхаш яккхийнаш, кхин онданаш. ХӀунда аьлча стратегически важно ю, цигахь нефть ду, цигахь массо а хӀума ду, тӀаккха дона и къуьйсуш кхин пачхьалкхаш вовшийн тӀемаш бойтуш, и нах хӀаллакбойтуш. Яц цхьа а дона европейский дона государствашкахь тӀемаш, исламский дона меттигаш ю-кх. ТӀаккха ахь ладогӀа аьлча дона, вистхила аьлча, цхьа а вистхуьлуш стаг ца хуьлу, вай ма ю дона, яккхий дона, бусалба пачхьалкхаш дона. Исламскахь дӀакхайкхийна яц дона, дуккха дона, ядерный державаш йолуш дона. Вистхуьлуш бац цхьа а дона, и тӀемаш беш болчунехь, и бехк боцу нах хьийзош болчунехь дона. Вай ма хьийзийна иштта дона. Цундела дона, вай мелла а иза тӀехь кегий чкъурцин дона, мелла а дона, дукха болх бан беза дац дона. Цхьа интересный долчу агӀор. А охьаховшийна, де камера хьажийна, иза нахаца дона, охьахиъча цхьа напряжённо хуьлу уьш дац дона, цара дона. Цаьрца диалог еш, церан дона, статусе охьа а вахана дона, церан вот царна хьоьца диалог ян атта хилийта, цаьрга дона, каждый командиршка а боху ас, начальник милицишка а боху дона, главашка а боху, къеданашка а боху. Кегий чкъор ду, волераш беш, цхьа идеологический дона, направление хьайн нийса ца хеташ беш, участковая служба уголовного розыска дона, царна массарна хаа ма дезий дона, шайн дона, мичахь дерг хӀун ду, цаьрга дона, объяснить деш дона, цаьрца спортивный мероприятиеш еш дона, культурный, любой дона, вай вовшах тухуш, и нах, и нахана хӀун аьлла кхайкхина Ахьмад-Хьаьжас. Вай и тӀе хӀунда лаьцна, вай и дӀаваьлча юкъара дӀа хӀунда даьхна, вай аьтту хӀунда хилла Дала, вай аьтту хӀунда бина дона. Аша хӀоранна а дона, шуна хаа ма хаьий дона, дийца а хаьа, шу шайга участники ма ду дона, всего этого дона. Массо а хӀуманна юкъахь, любой направление, хьо финансовый, экономический, сельское хозяйство, хьо любой хӀума дуьйцуш, совещание яла, и совещание чохь обязательно дона, хӀо некъах лаьцна къамел дича хьайн белхалошна дона.